Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav qhia peb hloov peb tus password wifi os. Yus nyob rau toj siab nyob chaw tub chaw deb ces peb siv yuav cov no cov lawm siv os. Ces peb yuav ua cas peb thiaj hloov tau peb tus password, peb tus password es txhob pub leej twg nyiag tau saib na yom. Peb yuav ua li cas peb li hloov tau li no ces kuv qhia peb yauj yauj ntsim li no na. Peb yog kws paub lawm los kuj pab qhia cov kws tsis tau paub thiab. Ho yog cov kws tsis tau paub es peb yuav xav hais tias peb yuav hloov ua li cas lwm tus thiaj li saib tsis tau, es thiaj li yus saib los thiaj li tsis nyuaj nyuaj saib no yom. Ces peb hloov ua li no ne, ces peb los saum no ne, ces peb, koj siv seb koj siv yam twg. Yog peb siv cov no, koj siv cov uas mam ntxais uas cov cab hlua uas ntawd ces koj yuav sau zoo li no ne. 192.1, sau zoo li no ne, 192.168.1.1 li no ne. Yog tias koj yoom cov zoo li lub no lauj no ces koj sau li no, 192.168.168.0.0.1 li no ne. Koj nam enter, nam enter. Nws tawm zoo li no lawm yom. Thaum uas nws tawm zoo li no ces nws kuj, koj nyiam ib tug password rau ntawm no yom. Muaj ntau yam maiv na, muaj tej yam uas koj siv nws tawm txawv tab sis kuj yog ib yam xwb. Yog tias nws tawm kab no lauj no ces koj yuav nias ib yam li hais tias admin no yom. Koj nias admin rau ntawm no, zoo li no ne. Ces thaum koj nias mus no ces nws yuav tawm mus li no. Thaum nws tawm mus li no lawm ces koj nias kiag lub no xwb yom. Koj nias wifi setting no yom. Nias wifi setting no ces mus li no ne yom. Koj lub npe ces koj sau rau zaj saum no yom. Koj tus suv password uas koj yuav xav seb koj xav sau li cas rau kom lwm tus txhob paub ces koj sau rau zaj hauv no yom. Zoo li no ces koj sau tag ces koj nias lub ntsuab ntsuab tom no xwb yom. Nias lub ntsuab ntsuab tom no ces tau lawm. Li ntawd no na yom. Peb, kuv los qhia sawv daws li no xwb. Vam tias sawv daws yuav ua tau, yooj yim heev li os.